Taklai 2024 ni Lok Sabha o nong o center o bahai rok choli tongkha phungsu jora tei. Taksuk jora tei khe to sinimo hwnkha hwnkhe Khowai RC Ghat bai khopjak Warendabari Chittaranjan Higher Secondary School o. Taksuk jora o sinimo vote center hwnkhe 33 bai 34 kaham no vote center choliwi tongo taksuk jora tei to kunu machine rok nosto wngya kho taksuk jora tei to kaham no choli tongkho. Lukurok bo jotono eko bwchalai kaham no vote rilai tongkha. Machine rok to taksuk jora tei kunu nosto wngya. Phung koita ni simi o line rok bwchamani wngna? Phung 7ta ni simi line romlaijak. Mane er age no 5ta ni simi no line romkha, hai phano eko 7ta ni simi no start khaikha ta. 7ta ni simi start khai tak jotono lukurok jotono kaham khlai vote rilai tonglai. Hwnkhe je o jaga je aswk satungma o kunu nwngnani twi bebosta rok aborok hai khaijak to tong? Nwngnani to twi to bebosta available no tongo, tei je ri thanai rokno chanani bebosta, nwngnani bebosta obo to jotono available no ri tongo, sini oro taksuk jora tei kunu obab kwrwi kho ta. Hwnkhe hasteni lukurokno nwng nini bwkhaktwi nwng tamo koina muchung? Hasteni lukurokno obono koina muchungo chini. Nwng le vote da rikha? Ang khai riya kho, ri phano, mane, rinani hinwi line bwchajak, hai phano riya kho ta. Kisa pore ni sini oro borok kwbang bwla, haini bagwi riya kho ta. Line no bwchai tongo, hai phano rinai. Riya kho. Nini sinimung khe? Ani sinimung khe ang khai tong Khowai political district ni organizing secretary, ani mung khe Sutapa Dewan. Hambai, norokno jotono.